Mar ecin in seo, tá picture go dhíríon am, agus tá saine go gahamid mo téna choisins ón ngrian. Well, os a chóir sin, tá mo chud Spéaclaí Gréine. Nis fan go bhecimid. Na Spéaclaí Gréine seo fecimid na lionnsaí, agus cosnaíte sin na súla. Chomála sin tá dréad an, agus tastin an dréad chun go bhhain na Spéaclaí ar do chrún, chomála sin tá géaga siar an seo. Agus cuiníonn sé sin na Spéaclaí ar do chud clúsa, gan an dréad agus na géaga, hitteach do chud Spéaclaí nuas. Nis, cheap mis ag mar tespríúil an dhéanach muid a péire in 19 seo neamh. Well, frindal mis amach teimpléad ón rívere, ach téitach tusa de teimpléad héine harins, téitach tú cuma nó cro a be a chur ar do chud Spéaclaí Gréine. Jarma amach iad go cuaramach an seo níos túisce, agus bí an chóramach ag sú gearamach bech duine fásta néanach leat. Go háid agus tú i gearamach an sin go na lionnsaí sa lár. Nis, dasach buálam go le maisiú agus a dathú. Beit go me da dearug éir na géaga. Go a rathúisteach. Is féidir críán nó pínlúí datú sáds, marcéirí rud a bitáid samála. Agus is féite tú bhecha croíoch agus sa tú dhearra. Go dá gorum ar an ngéag eile. Nis. Sin go me dá glas ar a bhráma. Tá fráma hímpel in na lionnsaí. Iach me Spéaclaí Gréine coslop seo hána. Ní bheith siad ag duine be eile ach mé. Nis dá glas a dathúlam, timpel. Can bheith cuaramach gan a stróce. Agus me dathú. Nis, tá na frámaí dáte agus tá na géaga dáte. Nis, caith me lionnsaí chuir isteach an. Tá páipéar tréarcach amsan seo, agus is féidir cinál a bit úsáid. Gus mar bhfuil páipéar tréarcachad, fág fálaíad. Cin dochar. Nis, me sin i gram úisteach an sin. Tás tó glúim. Nis go bheice me isteach leat. Agus. Nis, agus isteach leat. Ca me na géaga gramú ró. Agus tá tusa gael an tíobh seo. Agus tá tusa i gael an tíobh seo. Agus tá sé din tam.